Oceania. Oceania. Near. let me try. Near. It's a small island. It's around Suez. It's around. See on Aafrikas. Mm-hmm. Ja seal ma arvan on palju vaeseid ja et seal on abi vaja, ma pakun. It's probably mostly from the news. Maybe there is a conflict or a war maybe. It's a less developed country, obviously. Yeah. Where is it Muslim? I can't remember. Kliima. Vähe uudiseid, eriti mitte midagi. Kauge. Kauge. Jah. Honestly, I think the people in Africa, maybe they have better environment than China, definitely without air pollution. Yeah. But about the, how to say, the living costs, maybe they are a little bit lower. Ma arvan, et neil ei ole igapäevaselt nii palju mugavusi kui meil, et meil on mured on nagu võib-olla mured, mis meil neil on nagu teistugused, et nad muretsevadki rohkem nagu toidu ja sellist asjade pärast rohkem kui meie. It's kind of hard to say because if you live in a place where you're comfortable, like you don't have much expectations, like people do in the West or in Europe, then obviously it's okay, but I would imagine it's not as good as other places in the world, that's for sure. But I could be wrong. Kuna puudub kogemus, siis ma tõesti ei tea. Ma ei tea. Historic reason, maybe? I don't know. I think politics. Politics? Yeah, I think it's very... What is it about politics? The policy, I think in the economic policy, the government produced the economic policy and some other innovation policy. I think it will influence the environmental and the development. Ma arvan, et me ei peakski nagu süüdlast otsima, aga et... Ma ei teagi, ma tõesti ei tea, millest see tuleb. Ma olen ise selle peale mõelnud ka, aga noh, ma ei tea, see ühelt poolt on nagu hästi kurb kuidagi vaadata, et kuidas ühtedes kohtades visetakse toit ära ja see läheb üle ja nii edasi ja teistes kohtades ei ole nagu seda, et kuidagi võibolla on võimalik kuidagi mingi süsteem teha, et oleks nagu see asi muutuks. Võibolla ka need olud seal, et vähe vett ja niimoodi. I think if you look at socioeconomic, if you look at fair trades, for example, obviously if you look at coffee, right? It's not fair to have them compete against countries like the US or, you know, other developed countries because they can afford their marketing costs. But if you have places like, you know, Ethiopia, for example, who produces great coffee, right? It's got to be a fair trade somewhere. But I think the biggest thing that they can do, obviously, is forgive their debts, I think. Kultuuri taust. Mingisugused hoovused, poliitilised hoovused, ajalugu, terve pakett. Mitte ühe päeva teema. Because I'm not rich enough to make some donations. So maybe in future I can visit there. Yeah, if I'm a millionaire. Yeah, I think that's all currently I can do. Aga noh, saab annetada ja saab minna sinna. No appi, aga et noh, see, et kui me annetame, et siis noh, see on nagu ühekordne see abi, et ta ei ole nagu püsivalt jätkusuutlik. I don't know, I think maybe when I go buy something, I can really think about purchasing things that are made in these countries that I can support, for sure, yeah. Ühte võnkesse paneb loomulikult läbi mõelda enda otsused, tarbimisharjumused, kõik. Tere, mina olen Marek Melisalu ja ma käisin Glen vabatahtlikuna Malavis projekti nimeks Naisettevõtluse arendamine Tšelidi Mägikülas. Kui rääkida enda ootustest ja plaanidest, siis mul ei olnudki erilisi ootusi. Mingil määral ma isegi vältsin neid. Teadsin vaid Wikipeedias lugedes, et Malavi on
väga vaene riik, vähemalt SKP järgi möötes. Ja samuti AIDS-i surevate inimeste hulk on päris suur. Nii et ma ootasin näha vaesust, aga ma ei tea, milline see vaesus välja näeb. Mis puudutab plaane, siis mul midagi konkreetselt ei olnud, mul olid abstraktsed plaanid. Ma tahtsin midagi ära teha, midagi anda, midagi kogeda, midagi õppida. Ja ma arvan, et ma sain seda kõike rohkemgi veel. Minu töö seises naisetus arendamisel ja kõigepealt siis ma kohtusin kohalike naistega, kes olid gruppidesse kogunenud ja kes juba säästsid ja laenasid välja raha mikrofinantsinstitutsioonidena. Esialgu ma jälgisin nende tegevust ja hiljem viisin läbi töötube. Algus olid mul ulmelised plaanid, mida ma kõik nendele õpetama hakkan, aga õige pea sain aru, et ma pean alustama rohujuure tasandilt ja põhiline teema, millega tegelesin, oligi enese usaldus ja enesesse usk. Samuti töötasin ka mootorratta juhina, külalisorganisatsiooni transamehena, vedades inimesi Tšididist alla Sanse linna ja tagasi ülesse. Mis oli minu kasu kogu selle projekti raamis? Kindlasti ma õppisin tundma teist kultuuri, õppisin ka kohaliku keelt. Minus sai palju parem mootorratta juht, millega seoses ka mu keskendumisvõime kasvas, sellepärast, et eksimusvõimalust ei saanud endale nendel teedel lubada. Samuti ma õppisin, kuidas saada hakkama vähesega ning kui midagi peaks katki minema või midagi on vaja parandada, siis selleks ei pea kutsuma kohe töömeest, et loogilise mõtlemisega ja järgi proovimisega on võimalik asi ise korda teha. Malawi projekti negatiivsetest aspektidest rääkida, siis üks oli kindlasti see, et igapäevaselt võis näha Tšididis mäenõlvadel võsapõlenguid ja samuti puude maha raiumine ei olnud tabu. Ja linnades ning külades vedeles väga palju prügi ja inimesed ei hoolinud sellest, kas see oleks võis ära korjata või siis mida sellega ette võtta, nad ei pannudki seda nii palju tähele. Inimestega suheldes üks negatiivne aspekt oli kindlasti see, et nad ei pidanud ajast kinni. Et see oli siuke üldine probleem ja see tekitas väga palju viha. Samas kasvatas ka väga palju kannatlikust. Ja samuti see, et kui inimestega suheldes sa alati mingil hetkel jõudsid selleni, et sinult küsiti raha. Et seda võib võib-olla pidada ka rahvusvahelise välisabi selliseks kõrvalproduktiks, et kui inimestele antakse kogu aeg, siis nad lõpuks mingil määral satud selle sõltuvusse ja nad eeldavad seda igalt valgelt inimeselt. Et selles mõttes oli kohati tunda, et need on ära võetud väärikus. Projektiga seotud positiivsetest emotsioonidest rääkides tuleb kindlasti esikohale kohalikud inimesed, sellepärast, et nende külalislahkus, avatus, ausus oli väga õpetlik ja see on midagi sellist, mida peaks ka teistesse riikidesse, eriti lääne ühiskonda, siis sisse tooma, importima. Samuti väga positiivne oli see loodus, mille keskel ma elasin. Igal hommikul siis majast välja tulles nägi neid ilusaid mäenõlvasid ja kõik seda mitmekesisust. Ja mis mulle väga positiivsena meelde jäi, oli ka siis külalisorganisatsiooni surkodi töökus ja professionaalsus ja see tõesti see ind, millega nad seda arengutööd tegid, et nad oli näha, et nad tõesti tahtsid tuua mingit muutust, et nendel oli eesmärk.